de loft wer ris flecht. Mei it mûske heech op 'e rêch. Wist ik efkes net wat ik seach. Der rûn in bear op Skiermûntseach. Bear Boeloe, bear Boeloe, Boeloe de bear. Wat oh wat belibbet er dizze kear? Wa hat alles makke? Witst noch wol dat Bear Boeloe en Sipke juster witte woenen wa't de wrâld, de sinne en de loft makke hat? Dat wie in drege fraach fansels, dat dêr hiene se net fuort in antwurd op. Ek omke Willem. Nee. En muoike Doet? Nee, wisten it net. Bear Boeloe wie dêr wol wat mismoedich fan wurden. Ja, ja, want as omke Willem it net wit, wa moat ik it dan noch freegje? No, dan moat ik Bjinse Boppeslach mar freegje. It is fansels mar in kabouter, mar je kin nea witte. Hy giet de bosk yn en begjint te roppen. Bjinse! Bjinse! Hei Bjinse, wêr bisto? Bjinse! En dêr is it lytse mantsje al. Hoi, Bear Boeloe. Hoi, Bjinse. Drege libbensfragen, tink. Eh, no ja, ja, mar, mar hoe witsto dat? Freget Bear Boeloe, dy't no op 'e grûn sitten giet. Och ja, soks kin ferkeare no. Laket Bjinse. Bjinse, wy wolle witte wa't alles makke hat. Witst wol, de loft en de moanne en de sinne en sa. Ja, dat is in goeie fraach, Bear Boeloe. Miskien kin ik dy wol helpe. Wachtsje, dan rinne wy tegearre eefkes wat djipper de bosk yn. Ho, gean do mar yn 'e kroade sitten, Bjinse. Dan triuw ik dy wol. Laket Bear Boeloe. Yn 'e bosk stiet in hiele âlde beam. Dy wit safolle. It soe wolris wêze kinne dat dy dit ek wit. Seit Bjinse, dy't it paad wiist. Sjoch, dêr stiet er al. En ja hear, op in moaie iepen plak stiet in hiel âlde beam mei knobbels. Ast hiel stil bist, kinst him sjongen hearre. Eh, goeie beam, seit Bear Boeloe as er hoeden op 'e beam tarint. Wa hat alles makke? De beam besjocht Bear Boeloe earst ris op en del. Dan sykhellet er djip. It is sa. Ik bin âld. Hiel âld. Mar dêr fierderop yn 'e bosk is in beam dy't noch folle âlder is as ik. Ik bin der wis fan dat dy beam dy dit fertelle kin. Seit de beam dan. En hy suchtet nochris djip. Bear Boeloe rint wer nei Bjinse. No, do hast it wol heard seker. Hy wist it net. Mar der wie noch wol in folle âldere beam. Goed, dat kin bêst sa wêze, mar dêr silst allinnich op ôf moatte. Ik moat nedich oan it blêd harkjen, sjoch. Hè? Tsja, no moatte we moarn mar sjen hoe't it Bear Boeloe fergean sil by dy noch folle âldere beam. Oh, mm, oh. En foar aanst lekker sliepe.